Asik. Shalom Bapak Inang na maposo dan adik-adik Sekolah Minggu Jemaat GKPS Bekasi. Tidak terasa, sudah berbulan-bulan kita beribadah secara virtual. Sebentar lagi, ibadah akan segera dimulai. Sebelum memulai ibadah, mohon perhatian kepada jemaat yang akan beribadah di gedung gereja atas beberapa hal terkait protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19. Sebelum memasuki ruang ibadah, diharapkan setiap jemaat untuk selalu menggunakan masker dan atau face shield, mencuci tangan, dan atau memakai hand sanitizer yang telah disediakan. Mengukur suhu tubuh dan mengisi daftar presensi. Kemudian jemaat dapat masuk ke ruangan gereja dan duduk pada kursi mengikuti tanda yang telah diberikan pada masing-masing kursi. Tidak berjabat tangan, memberikan persembahan dengan tetap menjaga jarak, kurangi menyentuh peralatan bersama dan membawa peralatan ibadah dari rumah masing-masing, langsung pulang setelah selesai ibadah, tidak berkerumun, dan senantiasa menjaga jarak. Demikian yang dapat kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat beribadah. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Horas ma banta haganupan, selamat Minggu Paskah. Kebaktianta bani sadari on ibuat humbani model D. Hubanta ase alat komunikasi ase inonaktifkon. Nasiam bapa, inang, sonai homa na maposo, parlobei ma hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan, halani bere ope banta hajorgiton boi hita mandihuti ibadah Minggu sadari on. Sonai homa age hubani nasiam bapa inang na i rumah, na mandihuti ibadah on melalui live streaming, horas ma homa hubani nasiam. Selamat Minggu Paskah. Tarpuji ma tongtong goran ni Tuhanta. Paima ipukah hita kebaktianta, ase saat teduh ma lobei hita. Selesai. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya 68 ayat 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. O hamatean, ija do hamonanganmu? O hamatean, ija do sorotmu? Tapi tarima kasih ma bani Naibata, na pamonang hita marhitei Tuhanta Jesus Kristus. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni in. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni. Puji hita Tonduyni, sitolu sada do i. Haleluya, haleluya, sitolu sada do i. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami, tarima kasih ma Bamu halani domma italuhon Ham hamatean, dousa pakon sibolis in marhitei parpuhoonMu. Seng be mabiar hanami mandompakkon hamatean. Domma itogu Ham hanami humbani hagolapan hubani haliharon. Janah ipaluah Ham hanami humbani hamatean hubani hagoluhan. Rajai anjaha pargogohi Ham ma hanami marhitei TonduyMu, ase ibagas haporsayaon na manggoluh ampa pambalosion na sintong hanami, mamuji pakon manombah Ham, Tuhan Jesus Siparmonang. Amen. Puji hita use Tuhanta, mandoding humbani Haleluya nomor 73, ayat 1 pakon 2. sidea, ibahen Tuhan Jesus in, ai manggoluh use Tuhan, songon hinatahonni. Haleluya, haleluya, domma puho Jesus in. Haleluya, haleluya, domma puho Jesus in. Roh ma nori hu tanohan, parinangkon ni Injil. Seng ijin be Jesus Tuhan, domma puho in hunjin. Haleluya, haleluya, domma puho Jesus in. Haleluya, haleluya, domma puho Jesus in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong ate hubani haganup jolma. Isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoronMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma, songon panjaloMu hubannami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolah-molahan halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhurMu mangidah hauhuron pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogohi Ham ma hanami, ase sisada uhur laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoronMu. Patalar Ham ma kuasa ni holongMu hubannami, pakon hubani hasomannami na lape mananda Ham, ase lambin itanda janah iahapkon hanami holongMu, na lang paidah-idah ise pe i lobeiMu. Sorapkon Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran hanami marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus Tuhan anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal, seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Puji hita use Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 70 ayat 1 pakon 2. Tuhanmu, domma Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Johannes 20, mamungkah humbani ayat 1 das bani ayat 10. Mulak manggoluh Tuhan Jesus. Dob ai bani ari parlobei dob salpu ari Sabat, laho ma si Maria hu tanoman, girah sogod golap-golap ope, gabe idah ma na dob torangkat batu ai hun tanoman ai. Jadi marlintun ma ia mangayaki si Simon Petrus ampa susian na sada nari, haholongan ni uhur ni Jesus, anjaha nini ma hubani sidea: Adong do na mambuat Tuhan in hun tanoman, anjaha seng ibotoh hanami huja ianongkan. Laho ma si Petrus ampa susian na sadari nari, gabe das ma sidea hu tanoman ai. Na rap marlintun do sidea na dua ai, tapi hisahan do si susian na sada nari humbani si Petrus, gabe parlobei ma ia das hu tanoman ai. Jadi ipaunduk dirini ma dirini, idah ma tibal pambalut ai, tapi seng masuk anggo ia. Roh ma homa si Petrus hun pudini, imasuki ma tanoman ai, jadi idah ma tibal pamaluti ai. Ia hiou pamaluti ni uluni, seng rap ai pakon pambaluti ai, pulig do ai ilompit bani ianan na legan. Dob ai masuk ma homa susian na sada nari ai, na parlobei das hu tanoman ai, iidah ma gabe porsaya ma ia. Ai seng iarusi sidea ope hata ni surat in, na mangkatahon: Maningon puho do ia humbani na matei. Dob ai mulak ma susian na dua ai. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagashonsi. Amen. Mandoding use hita humbani Haleluya 430 ayat 1 pakon 2. Na mangirikkon Jesus Tuhanta, ai puho Jesus. Mulak manggoluh humbani na matei, ai domma mungkah ijin tanoman. O hamatean, ija do nuan sorotmu in? Puho do Jesus humbani na matei. Tori toru, ija do hamonanganmu in? Mulak do Jesus humbani gari. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Amen. Puji hita use Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya 67 ayat 1 tambah 5. Sai na puji ma Tuhanta, hita jolmani. Ai na puho do Tuhanta, humbani hamatean i. Ipasang Tuhanta in, ganup na hoanni, pasirsirhon haluahon, bai haganupan hajolmaon. Na tongtong huhamegakkon, domma puho Jesus in. Dihut nasiam hasoman, na dob tinobus in. Ai pasangap Naibata, sai nimu haleluya, na manggoluh do Tuhanta, halani malas uhurta. Tingting banta minggu on, Minggu 4 April 2021, na parlobei, barita pusok ni uhur, domma marujung goluh Inang Les Maulina boru Saragi, Nyonya Sintua Tarkus Sipayung, Jemaat Sektor Laodikia, Sabtu, 3 April 2021, di Rumah Sakit Umum Daerah Bekasi. Janah domma isuanhon bani ari Sabtu tanggal 3 April 2021, pukul 19 WIB. Na mangihut, domma marujung goluh Inang Marsaulina boru Siburian, ai ma simatua ni Bapa Sintua Rasahman Saragih, Inang boru Silitonga, Jemaat Sektor Dotan, bani ari Senin, 29 Maret 2021, i Kisaran, Sumatera Utara. Bani ari Senin tanggal 5 April 2021, ipamasa do i kurianta ibadah Paskah kedua, atap pe tuntunan secara live streaming masuk pukul 19 WIB. Bani ari Jumat tanggal 9 April 2021, kebaktian partonggoan ipungkah hita use marhite sektor masing-masing, mulai sektor 1 Ararat das hubani sektor 9 Laodikia, secara online atap pe virtual Zoom. Ipungkah pukul 19.30 WIB. Bani ari Minggu tanggal 11 April 2021, ai ma batas penyerahan goran calon syamas pakon sintua oleh pengurus sektor hubani PHMJ. Ai ma na songon tingting banta minggu on, paunduk hita uhurta, martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, puji-pujian ampa tarima kasih tongtong sombah nami hu-Bamu ale Tuhan, halani mangahap do hanami bani parramotion-Mu, bani pargoluhan nami, kuria-Mu GKPS Jemaat Bekasi, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Bani sadari on homa ale Tuhan, boi hanami berkebaktian i gereja on. Sonai ge homa hasoman nami na i rumah, na mengikuti kebaktian secara live streaming. Boi ilaksanahon hanami ibagas situasi na kondusif ale Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih Tuhan bani haganupan silahoan nami domma boi ilahoi hanami Tuhan, age pe ibagas situasi na sangat terbatas, interaksi sonai ge homa lingkup pangkorjaon nami. Boi do hanami Tuhan, tongtong marhasadaon ibagas pangkasomanian-Mu, marhite puji-pujian nami, sonai ge homa ale Tuhan, jemaat nami na i rumah, boi sidea dapotan malas ni uhur marhite kebaktian nami. Martonggo hanami Tuhan, hubani kuria-Mu jemaat GKPS Bekasi na ibagas pusok ni uhur. Ai ma keluarga na tinading ni inang Les Maulina boru Saragih, na dob parlobei idilo Ham hu lobe-lobe-Mu. Domma homa ale Tuhan, isuanhon bani Sabtu tanggal 3 April 2021. Sonai homa ale Tuhan bani keluarga Sintua Rasahman Saragih boru Silitonga, na dob idilo Ham simatua, orang tua ni keluarga ai, hu lambung-Mu ale Tuhan. Ham ma na mangapoh haganupan keluarga pakon na mambere gogoh, ase tongon margogoh, gogoh na humba-Mu ale Tuhan. Humbani keluarga ai boi mandalani pargoluhan ni sidea i pudi ni orang tua hinaholongan. Martonggo homa hanami Tuhan bani kebaktian nami, kebaktian Paskah kedua tuntunan, bani ari Senin tanggal 5 April 2021, na ipamasa hanami Tuhan secara live streaming, ipungkah pukul 19 WIB. Marhite situasi dan kondisi sonari on ale Tuhan, holong ma Ham, Ham ma haganupan na patorsahon pardalanan ni kebaktian nami. Ase Ham ma tongtong homa na mambere hanami gogoh, parmaloi Ham hanami Bapa, ase ibagas malas ni uhur janah maluah hanami humbani hagobiran tongtong marhasadaon pakon Ham. Sonai homa ale Tuhan, bani ari Jumat on, sihol ma ipungkah hanami kebaktian rumah tangga atap pe partonggoan. Na dob saindokahni Tuhan lang ilaksanahon hanami marhite sektor per sektor. Halani ai Tuhan, malas uhur nami, boi idalankon hanami on Tuhan bani panorang na laho roh, Jumat 9 April 2021. Ase Ham ma tongtong homa na mampargogoi hanami, terlobih pengurus sektor Tuhan na manggorehon haganupan jadwal sipartugas bani panorang ai. Ham ma homa tongtong na manggartuki paruhuran ni jemaat-Mu na adong i kuria GKPS Bekasi on, ase siholan sidea Tuhan marhasadaon i sektor ni be marhite dilo-dilo-Mu. Bapa nami na i surga, domma homa ale Tuhan, ibaen hanami rencana na sihol pemilihan bakal calon juak-juakmu, calon syamas pakon sintua, sesuai dohot kebutuhan na iporluhon i kuriamu. Halani ai bani tanggal 11 on ale Tuhan, ipatumpu hanami ma ai marhite pengurus sektor. Ham ma tongtong na mamasu-masu, ase holi boi dapotan malas ni uhur hanami marhite juak-juakmu na ibagas borsih ni uhur, secara tulus melayani i tongah-tongah ni kuriamu. Holong ma Ham ale Tuhan, sai Ham ma tongtong na mangajar-ajari hanami, ase haganupan in boi mardalan ibagas rosuhmu. Maidop ma Ham ale Tuhan, ondos hu tanganmu ma haganupan situasi pakon kondisi na adong i tongah-tongah nami. Marhite goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami, ondos hu tanganmu ma tonggo pakon pangindoan nami. Amen. Paima ijalo hita hata ni Naibata, mandoding hita humbani Haleluya 138 ayat 1, 2 pakon 3. Ponduk hita uhurta, marsada ma hita ibagas tonggo. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, unduk martarima kasih hanami hu Bamu Tuhan. Bani pasu-pasuMu na banggal na dob ijalo hanami. Ai ma bani sadari on boi hanami marmalas ni uhur, ai ma marhitei perayaan Paskah, parpuhoon ni AnakMu Jesus Kristus humbani na matei. Domma monang hanami anjaha talu hamatean in. Ganup ai Bapa, maningon do irespon hanami marhitei ucapan syukur, marhitei pola hidup nami siganup ari, ase lambin gok malas ni uhur nami hunjon hunjanan. Sihol use hanami age bani panorang on manjalohon hataMu na mapansing in. Porsaya hanami Tuhan, kuasaMu Tonduy Napansing, ronsi idop ni uhurMu ma na manggoki goluh nami, ase lambin marpangarusion hanami irik mampu mandalankon hata hagoluhan in. Parlobei ipungkah hanami keluarga. Dob konsi ai tongah-tongah ni lingkungan age pelayanan i tongah-tongah ni kuria in. Domma sirsir hanami haganupan. Marsahap ma Ham, manangihon ma hanami. Amen. Shalom banta ganupan. Selamat Paskah. Ya, Tuhan ma mangkasomani hita tene. Buka hita Bibelta, na gabe ambilan malas ni uhur sadari on, humbani Markus 16, mamungkah humbani ayat 9, das hubani ayat 18. Ase ihut hita, ase na jahaon hun tongah-tongahta. Ipatuduhkon Jesus dirini bani si Maria Magdalena. Dob puho Ia girah sogod, bani ari parlobei ni minggu ai ipataridahkon ma dirini parlobei hubani si Maria Magdalena, humbani do iusir ijia pitu setan. Ia pe laho ma patugahkon ai hubani halak na mangkasomani Jesus hinan, na marhoru anjaha tangis ai. Tapi dob ibogei sidea na dob mulak manggoluh Ia anjaha ipataridahkon dirini bani si Maria Magdalena, seng dong porsaya sidea. Dob ai ipataridahkon ma use dirini ibagas rupa na legan hubani dua halak humbani sidea, sanggah laho sidea hu huta na legan. Jadi laho ma sidea patugahkon na masa ai bani na legan ai, tapi seng porsaya age sidea. I pudi ni ai ipataridahkon ma dirini bani na 11 ai, sanggah na hundul sidea mangan. Ipinsang ma sidea halani hurang porsaya sidea anjaha hengkeng uhur ni sidea, ai seng porsaya sidea bani halak na mangidahsi dob puho Ia. Dob ai nini ma hubani sidea, laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Anjaha on ma tanda na mangihut bani na porsaya: marhitei goranku usiron ni sidea ma sibolis, anjaha marsahap na baru do sidea. Jomputon ni sidea do ulok, anjaha age inum rasun hamatean, seng pala mahua sidea. Tampeihonon ni sidea do tanganni bani na boritan, gabe malum ma sidea. Ai ma hata ni Naibata, jalo hita ma ai marhitei doding Haleluya nomor 18 ayat 1. Horas janah selamat Paskah ma hubanta ganupan. Sonai homa hubani nasiam na live streaming i rumah. Selamat Paskah ma hubanta haganupan. Bapa inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Paskah, parpuhoon ni Tuhan Jesus, sekaligus membuktikan bahwa selama kehadirannya di dunia ini, dia bukan hanya sebagai manusia, tetapi dia sebagai Mesias, Anak Allah yang diutus datang ke dunia ini untuk menebus dosa-dosa manusia. Parpuhoon ni Tuhan Jesus sekaligus do homa mambuktihon bahwa apa yang dipikirkan oleh imam-imam kepala dan para tentara-tentara Romawi yang mengeksekusi mati Tuhan Yesus di kayu salib, mereka sudah menganggap dirinya menang, dan lewat kebangkitan ipataridahkon bahwa Tuhan itu adalah Mesias na manguasai haganup goluh ni jolma na dong i dunia on. Nantinya dia akan naik 40 hari setelah dia bangkit, dia naik ke surga, anjaha ijai ma itahbiskon, ijai ma ipatotap, ondos ma bani harajaon nagori atas pakon na i tanoh on. Baru 10 hari setelah dia ditahbiskan, dilantik menjadi markuasa i nagori atas pakon i tanoh on, turunlah Roh Kudus yang kita rayakan dengan Pentakosta. Nah, halani ai bani parpuhoon ni Tuhanta Jesus Kristus on, ada hal yang cukup menarik yang perlu kita renungkan. Anggo dob sipuho ia marhitei teks on, setelah Yesus bangkit, siapa yang pertama yang Yesus jumpai? Perlu do banta on. Ase sekaligus membuktihon cara berpikir kita, cara pandang kita tidak serupa dengan cara berpikir, cara pandang Yesus. Siapa yang pertama Yesus jumpai? Ipatugah bani teksta on bukan Yusuf sebagai orang tuanya sanggah manggoluh i dunia on. Bukan juga murid-murid yang selama ini aktif berjalan bersama dengan Tuhan. Bukan juga malaikat. Tapi ijon isobut goran ni Maria Magdalena. Yang notabenenya Maria Magdalena, hubasaon nongkan bani ayat on tene. Dob puho ia girah sogod, bani ari parlobei ni minggu ai, ipataridahkon ma dirini parlobei hubani si Maria Magdalena, hun bani do iusir ijia pitu setan. Maria Magdalena bukan orang yang, katakanlah, yang super, yang kebaikannya lebih dengan orang lain, bukan. Justru Maria Magdalena pernah jatuh. Anggo isobut ijon tujuh setan, sebenarnya bandingan pengalaman kehidupan ni ai sempurna bani hamarsikon. Tujuh, angka tujuh. Anjaha lang adong sitaronon na lobih banggal humbani pangahapan ni Maria Magdalena yang dirasuki tujuh setan. Tapi sirsir do Tuhan Jesus mambongkar ai humbani. Dan setelah itu dia memberikan dirinya mengikut Tuhan. Sobutan ma istilah sonari bertobat. Hujai do ipabotohkon makna ataupun kuasa kebangkitan ai na parlobei bani panorang ijia. Nah, artini ai, justru orang seperti ini Tuhan ingin angkat, Tuhan ingin perbaharui, Tuhan ingin mengubah supaya derajat hidupnya naik dan menjadi lebih baik. Amin. Jadi padaoh hita ma istilah lang pantas ahu i lobei ni Tuhan. Justru ketika kita mau merubah hati dan pikiran kita berbalik kepada Tuhan, justru ijai do Tuhan sirsir hadir. Pabotohkon kuasa kebangkitannya ai. Tuhan bekerja, Tuhan mengubah, Tuhan mengangkat hidup Maria Magdalena sehingga kuasa kebangkitan yang pertama ipabotohkon parlobei hubani. Sungkun-sungkun sonari. Anggo bahasa lebih ekstrim huhatahon sonon, setan apakah yang mempengaruhi kita? Anggo na ijia tujuh setan merasuki Maria Magdalena. Bisa dituntaskan oleh Yesus. Tapi sekarang pertanyaannya, setan apakah yang mempengaruhi hidup kita? Sehingga kita sulit memaafkan. Sehingga terkadang kita sulit berdamai dengan orang-orang yang menyakiti kita. Kan perlu do ma ipertanyahon ai ini, setan apa yang mempengaruhi kita? Anggo ijia tujuh setan loh. Bisa dikeluarkan oleh Yesus. Karena Maria Magdalena sirsir mamboan dirini hubani Tuhan. Jadi intini, ketika kita belum berjumpa dengan Yesus secara pribadi, ketika kita belum bisa menerima orang-orang di sekitar kita seperti diri kita sendiri, halani dua do titah ai tene, dua do maknani, haholongi Naibata humbani bois ni gogoh, dob ai haholongi hasomanmu doskon dirimu. Ketika itu belum bisa kita lakukan, berarti boleh dikatakan kita belum mencintai, mengasihi Tuhan Yesus. Halani fakta sejarah ini, tujuh setan na marasuki Maria Magdalena bisa dikeluarkan dari dia oleh Yesus, dan dia aktif setia mengikut Tuhan. Lang pala isobut kita Maria Magdalena on lobei orang yang beriman. Hala tujuanni pe sebenarni roh hu kuburan ai, halani holongni do, halani cintani do bani Tuhan. Na selama on riap sidea, ipake ia riap pardalanan pakon susian ai. Adong tradisi, sihol do huminaki ia. Ai ma bukti ni holongku hubani. Roh ia girah sogot. Hape domma kuburan terbuka. Maka Tuhan Yesus memberitakan sesuatu hubani, ase ipatugah ai tene. Hape ai do holi gabe persoalan tene. Susian dan hasoman na riap pakon Tuhan Yesus tidak percaya akan berita yang disampaikan oleh Maria Magdalena tene. Halani ai Tuhan bekerja, Tuhan mengubah, Tuhan mengangkat orang-orang yang pernah jatuh ketika kita mau hadir dan datang dan juga dipakaikan oleh Tuhan dalam pelayanannya selanjutnya. Amin. Ini satu makna kebangkitan Tuhan Yesus na boi ijalo hita. Justru bagi orang-orang yang jatuh paling dalam, ketika dia mau datang dengan ikhlas tulus memberikan hatinya dan pikirannya, di sanalah Tuhan mengubah, di sanalah Tuhan mengangkat derajat kita untuk kehidupan berikutnya. Berikutni, ipatugah do bani ayat 10 das hubani 11, hujahahon atene. Ia pe laho ma patugahkon ai hubani halak na mangkasomani Jesus hinan, na marhoru anjaha tangis ai. Tapi dob ibogei sidea na dob mulak manggoluh ia anjaha ipataridahkon dirini bani si Maria Magdalena, seng dong porsaya sidea. Artinya, kuasa kebangkitan Yesus sekaligus holi pabotohkon Kristus telah menghalau segala ketidakpercayaan manusia. Sebenarnya cukup bukti ya, bani susian ai. Kelihatan sesungguhnya 11 murid bukan karena kurang bukti, tapi karena mereka memelihara perasaan dan keadaan na ijia bani panorang ai memang berduka pe sidea. Sehingga ai do itangkap, ai do ipajolom-jolom bani goluhni. Sehingga tidak mampu menerima berita yang lain, walaupun berita itu benar ada di tengah-tengah mereka, di sekitar sidea. Nah, halani ai porlu hape kuasa kebangkitan menghalau ketidakpercayaan. Adong ungkapan ai mangkatahon sonon, ketidakpercayaan seseorang kepada Tuhannya atau kepada sesama ini melebihi sorot ni virus, ini melebihi virus corona na sonari on. Melebihi virus. Bayangkon ham ma horja na madear ibaen hasoman hubamu, hape itanggapi ham dalam kenegatifan cara berpikirmu. Bahkan iuhumi ham ia, kan lobih humbani virus do ai. Bisa merusak, bisa mematikan nilai budi pekerti yang kita miliki, yang telah diberikan oleh Tuhan. Jadi kuasa kebangkitan menghalau ketidakpercayaan. Jangan menjadi pewaris kedukaan, tapi jadilah kita menjadi pewaris sukacita. Beralasan do, berduka do sidea tene, halani parmatei ni Tuhan Jesus. Tapi anggo ai do terus ijolom, dan itu terus dipegang bani kehidupan ni sidea, lang tarjalo sidea age aha da. Ai do ise i tongah-tongah ni goluhta pe dalam dialog, ketika kita berjumpa dengan orang-orang yang mengalami kesulitan dan penderitaan, baen lang ham do mangahapkon ai nini. Pas do memang ai. Tapi ketika itu terus dipelihara, itu akan merusak kehidupannya. Yesus sudah bangkit. Anggo bai bahasa na legan isobutkan nami sonon, ini enak istilahnya ya. Kristus telah menghalau ketidakpercayaan, batu telah digulingkan. Artinya batu ai kan penghalang do ai tene. Ase boi pajumpah pakon Tuhan Jesus tingki na i kuburan ai. Anggo terjemahkon kita, apa sih batu ini kita gambarkan dalam kehidupan kita? Boi do kekhawatiran, boi do hagobiron, boi do katakan rasa yang tidak enak pakon dan lain sebagainya, banyak. Batu na manutup, menghalang kita pajumpah dengan Tuhan Yesus. Jangan kita pelihara ini lagi. Sudah digulingkan. Jelas ya? Atap batu aha pe gambaranni yang boi menghalang pajumpah kita pakon Kristus. Boi do pengalaman pahitmu. Boi do cara kerja ni halak na legan nangga tidak cocok sesuai dengan kita. Dan juga kejahatan-kejahatan yang pernah kita lakukan. Jangan pelihara ini lagi, jangan simpan lagi. Batu telah digulingkan. Nah, halani ai. Nongkan be dodingta ai, oh hamatean, ija do sorotmu? Katakanlah ini batu yang menghalangi ya. Lang adong be, kematian telah dimatikan oleh Yesus. Jadi kuasa kebangkitan ai sekaligus do menghalau ketidakpercayaan ataupun penghalang dalam kehidupan orang percaya. Karena konsepnya batu itu telah digulingkan. On do na menghalang. Nah, halani ai hubanta haganupan, porlu hape salinari hatahon nami, janganlah kita menjadi pewaris kegelapan misalnya, pewaris kedukaan, pewaris kekhawatiran. Ai anggo hadir ge hita sisi negatif tong ipatugah kita bani tumpuan, pewaris yang tidak baik kita loh. Au ragu do au, lang saut koli ini. Lo pewaris yang tidak pas ini. Tapi coba, kaliling ma masalah, kita bersama ya. Yakinlah, kita dapat melakukan ini dengan baik. Wah, kan pewaris sukacita do ma, sodap do. Karena apa? Halani kuasa kebangkitan Tuhan Yesus telah menggulingkan batu itu. Dan kita sudah langsung bisa mengalami sukacita na humbani Tuhan ai tene. Anggo pikirhon kita Maria Magdalena, seandainya dia menjadi pewaris-pewaris yang tidak baik kan, laho roh ma ia mulak kuburan ai baritahon, lang porsaya palang na legan, baritahon bani dua murid na legan ai juga tidak percaya. Sehingga Tuhan Yesus menghalau ketidakpercayaan ai do tene. Halani ai ihatahon ma holi bani ayat 11 ai, pinsang do sidea tene. Hubasahon sonon. Tapi dob oki sidea na dob mulak manggoluh ia anjaha ipataridahkon dirini bani si Maria Magdalena, seng dong porsaya. Dob ai ipataridahkon dan ayat 13 dan 14. Jadi laho ma sidea patugahkon na masa ai bani na legan ai, tapi totap do lang porsaya. I pudi ni ai ipataridahkon dirini bani 12 ai. Sanggah na hundul sidea mangan, ipinsang ma sidea halani hurang porsaya sidea, anjaha hengkeng uhur ni sidea, seng porsaya sidea bani halak na mangidahsi dob puho ia. Jadi hubanta haganupan, ipabotohkon ma banta kuasa kebangkitan ni Tuhan Yesus na ibaritahon, na irayak hita sadari on, sekaligus ma menghalau, padaohkon ketidakpercayaanta, dan sekaligus juga kita mau melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Karena Kristus telah mengalahkan dan Kristus juga telah memberehon dirini untuk kita dengan sukarela. Halani puri baik kita ge aha ni otik mulak hu pudi, sejak kapan kira-kira masa depan ditentukan oleh masa lalu? Puri dingat-dingat kita pe masa pahit, dingat-dingat kita pe na dob lewat in. Isungkun ma use banta na hadir bani panorang on age na nasiam na live streaming. Sejak kapan masa depan ditentukan oleh masa lalu? Lang adong. Masa depan ditentukan bagaimana kekuatan, bagaimana kerja keras kita melihat yang ada di depan kita. Itulah kebangkitan. Na berikutni, ipatugah marhitei teks ni ambilanta on, kuasa kebangkitan memulihkan ataupun menyelamatkan saya dan saudara. Kuasa kebangkitan memikirkan nasib Anda dan nasib saya. Tarbukti do ai, isobut ma holi bani ayat 15 pakon 16. Masih atau hanami menentukan nasib. Dob ai nini ma hubani sidea, laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma ambilan na madear in bani sagala na tinompa. Masih on menentuhon nasib. Halani lewat fakta yang ada, proses sanggah Jesus i dunia on, proses sanggah mandalani Via Dolorosa, dah bangka sampai bangkit Jesus humbani na matei, goluh ni halak na lang porsaya majangin tumang. Boi do sompat merubah. Tongkin pe hatahon, Ham do Raja Sipaluah, tarpuji ma goranmu, hamuliaon ma Bamu, ipahampar ma bajuni, ibuat ma daun palem, lang pala piga dokah, lang berapa jam, halani lang sosok ibagas uhur pakon pingkiranni, parsilangkon. Masih boi terjadi sonai. Halani ambilan na madear ai lape ondos hu tongah-tongah ni sidea. Jadi ayat 15 ini menentukan nasib kita. Anggo lang dong na sirsir mambaritahon on, roh janginni do kehidupan ni jolma hu pudi on. Tapi anggo dong na sirsir mambaritahon on, manggoluh barang matei ia, domma ondos bani Tuhan, lang be merusak tatanan yang ada ia. Makanya kuasa kebangkitan menentukan nasib saya dan nasib saudara. Dengan cara bagaimana? Mangambilankon ambilan na madear. Tentu pertanyaannya, ise do na pantas on? Sonaha do mandalankon on? Aha ma senjata nami? Isobut ma bani ayat 17, 18 ai holi tene. Ini dia ya. Anjaha on ma tanda na mangihut bani na porsaya, marhitei goranku usiron ni sidea do sibolis, anjaha marsahap na baru do sidea. Jomputon ni sidea do ulok, anjaha age pe inum sidea rasun hamatean, seng pala mahua sidea, tampeihonon ni sidea do tanganni bani na boritan, gabe malum ma sidea. On ma cara, on ma panotap. Artini anggo ibotoh hita, bani halak na porsaya, na dob sirsir mangambilankon Ambilan Namadear, ibere do janji penyertaan, ibere do janji keamanan. Diberikan Tuhan kekuatan orang percaya melampaui hal-hal yang dapat mematikan. Ai lang mamatihon do rasun. Ai lang mamatihon do ular darih. Tapi Tuhan telah berjanji memberi kekuatan kepada orang percaya melampaui hal-hal yang mematikan. Ulang holi tafsirhon hita on harapiah tene. Rasun pe inum anggo porsaya, suba-suba hita da sonari mate i do ra. Dong ulok darih, ulor kobra sonin, bois do hita. Bukan itu maksudnya. Tapi bagi orang percaya diberi janji penyertaan, diberi janji keamanan, diberikan Tuhan kekuatan bagi orang percaya melampaui hal-hal yang dapat mematikan. Nah, berikutni isobut do homa, Injil itu nuansanya sifatnya roh, tonduy. Biasanya dia selalu menyelamatkan, dia memulihkan, dia memberikan sukacita. On ma sifat ni Injil ai tene, roh, tonduy na mapansing, yang selalu menyelamatkan, selalu menyembuhkan dan memberi sukacita. Nah, halani ai hubanta haganupan dong nongkan tolu ai tene. Pertama, Tuhan telah bekerja, Tuhan telah mengubah, Tuhan telah mengangkat hidup kita menjadi bermartabat. Yang kedua, Tuhan juga menghalau ketidakpercayaan, penghalang na dong banta. Baru na patoluhon, Tuhan, kuasa kebangkitan menentukan nasib saudara dan nasib saya. Dengan cara bagaimana? Anggo semakin surut do na sirsir mangambilankon Ambilan Namadear, tontu semakin parah do kehidupanta on. Tapi anggo semakin banyak yang mau memberikan hati dan pikiran, maka semakin itentuhon sukacita, damai sejahtera na ibagas kuasa ni Tonduy ai ma goluhta on. Nah, hal ini menentukan nasib kita. Puji Tuhan tene. Anggo na idah sonaha semangatta, sonaha katakan mandalankon, misalni majelis jemaat laho manuruskon horja pangidangon, kita jempol lah. Janah age tongkin nari laho bahenon ma penentuhon bakal calon, ya. Calon syamas pakon calon sintua, on pe bahat do halak na mangkarosuhkon, menginginkon. Artinya, semangat mangambilankon Ambilan Namadear itu masih ada di tengah-tengah kita. Halani ai hubanta haganupan, ipabotohkon ma hubanta marhitei kuasa kebangkitan Paskah on, on porlu langkon hulangi tene, janganlah kita menjadi pewaris kedukaan. Memang dong do fakta ni susian ai masih berduka, tapi anggo ijolom-jolom ai torus, memang nggak bisa menerima hal-hal yang di sekitarnya. Jadilah kita menjadi pewaris sukacita. Pori dong pe na mahol, pori aha pe na ihapkon ham, anggo ijalo hita Jesus ai, boi do ipalopah batu ai, boi do igulingkon ni ai tene. Dia bisa bekerja, dia bisa mengangkat kita, dia bisa juga mengubah kehidupan kita. Dan ingat, on ma pesan nongkan bani ayat 15, 16 ai tene. Na porsaya anjaha tardidi, dapotan haluahon do, tapi na so porsaya hona uhum do. Artinya ketika kita mau memberikan diri untuk inganan ni ronsi mambaritahon Ambilan Namadear ai, pastilah Tuhan memberikan keselamatan hubanta. Nah, halani ai hatahon nami ma selamat Paskah hubanta ganupan. Pastikan kita bisa memaknainya dengan cara bagaimana. Janganlah kita pernah menjadi pewaris-pewaris kedukaan. Pewaris-pewaris na so sintong bani goluh on. Jadilah pewaris sukacita. Jadilah pewaris semangat. Karena itu bukti bahwa kebangkitan Tuhan Yesus telah kita terima dan kita imani. Amin. Dodingta. Hatamu ale Tuhan. Martonggo ma hita. Tarima kasih ipaondoskan hanami hu Bamu, Tuhan. Kuasa kebangkitan-Mu in domma mamasuki goluhnami. In ma na mangubah, in ma na mambere pangajarion, ase boi iangkat Ham hajongjongannami, gabe lambin roh dearni. Sehingga bani prinsip ni sirsir ma hanami bersaksi, pabotohkon Ambilan na Madear, dan menjadi pewaris-pewaris sukacita, pewaris-pewaris kasih karunia na humbamu, pewaris-pewaris semangat berita yang dapat membangun dan juga memberikan semangat hidup bagi orang lain. Ai ma na ihorjahon Maria Magdalena, sehingga goranni totap tarbarita ketika masa dirayakan Paskah, parpuhoon ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus humbani na matei. Tarima kasih Tuhan, horjahononnami ma in. Sonai homa Tuhan martonggo hanami bani na masa i tongah-tongah ni kuriamu, na ibagas parnaboritan, adong irawat i rumah sakit, adong pemulihan, atur Pakpahan pemulihan di rumah, Thomson Simanjuntak dirawat di rumah sakit, Inang Nyonya Daulat Purba irawat i rumah sakit, Inang Kosne boru Saragih isolasi mandiri, Bapa Nasib Parulian Silalahi, istri dan anak-anaknya sekeluarga isolasi mandiri, Inang Rosmenni Haloho irawat i rumah sakit, Sintua Tornim Saragih perawatan i rumah, Tisto Purba dirawat i rumah, Andreas dan istri isolasi mandiri, Sintua F. Damanik dirawat di rumah. Goran-goran na dob isobut hanami ibagas Kristus Jesus, markuasa ma Ham mambere hamalumon marhitei kuasa kebangkitan na ipestahon, na irayahon hanami sadari on. Sehingga obat na pinangan, tenaga paramedis, dokter, perawat, ronsi dukungan-dukungan ni keluarga terdekat, ai ma na gabe penopang parhiteianmu mambere pemulihan kesehatan secara sempurna. Pos do uhurnami pasal on. Mamasu-masu ma Ham Tuhan. Sonai homa age itonggohon hanami secara khusus na tinading ni inang na dob marujung goluh, Les Maulina boru Saragih, ronsi keluarga Rasahman Saragih boru Silitonga, na dob parlobei marujung goluh orang tua simatua ni sidea, Ham ma homa mambere gogoh na baru. Ase marhiteihon ni haganup na masa ai, lang goluh, lang pingkiran, lang cara metode na binahen ni sidea na boi mambere perubahan. Tetapi hasirsiron ni sidea roh marondos hu Bamu. Halani ai ingatkon Ham ibagas kuasa ni Tonduy, ase lambin roh dohorni marondos sidea hu Bamu, ibagas tonggo ronsi manjalohon petunjuk na humbamu. Pos do uhurnami pasal on, Ham ma manramotkon. Sonai homa hanami na hadir ijon, ronsi na live streaming i rumah, lang tarsobut hanami pribadi, keluarga lepas keluarga, aha na masa bani goluh ni sidea. Tapi sada panotap na boi ijolom hanami, sungkup do idop ni uhurmu bani haganup halak na porsaya. Artianni ai Tuhan, roh ma hanami hu Bamu ibagas haporsayaon, anjaha totap ma hanami mampu bersaksi pasal Ham. Ijai do isuangkon Ham haganup na masa bannami. Ai ma pos ni uhur, anjaha ai ma tonggonami hu Bamu. Sonai homa bani masa-masa sulit na idompakkon hanami das bani panorang on. Torus pe adong pandemi COVID-19. Itambah ma use situasi keamanan na hurang kondusif. Marhitei adong orang-orang tertentu na ingin mengacaukan suasana sehingga terjadi ketidaknyamanan, teror, bom, dan lain sebagainya. Hubamu dassa hanami marondos, Tuhan. Jagai, pasu-pasu Ham hanami. Marhiteihon ni ai pos ma uhurnami. Ibagas parhorjaan, ibagas rumah tangga, tarlobih ibagas ibadahnami. Horjahon hanami ma i dengan prinsip takut akan Tuhan. Holong ma ateimu, Bapa. Bani haganup goluhnami lang tarbahen lang. Bani masa sulit banyak dampakni. Tapi sada pangarapannami, lobih humbani aha na ipingkirhon hanami, lobih humbani aha na nidahnami, boi do bahenonmu bani ganup halak na porsaya. Halani ai Bapa, idop uhurmu, suankon Ham ma haporsayaon na sonin bannami. Sehingga kebangkitan na ipatotap Ham, na dob ipabotohkon Ham bannami, batu-batu penghalang boi ma ai tarbuka. Lang ipelihara hanami ai, sehingga pajumpah hanami pakon Ham, sehingga sukacita, malas ni uhur, ibahen hanami goluh on gabe ambilan i tongah-tongah ija pe hanami maringanan. Hanami Bapa, on ma tonggonami, tonggo on paondos hanami marhitei Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Roh ma nasiam hu lobei on, na sihol patumpuhon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Marimbang pasu-pasu na dob bineremu, jalo ma Tuhan, malas ma uhurmu. pasu-pasu na dob bineremu. Jalo ma Tuhan, malas ma uhurmu. Ijon adong huboan Tuhan, galangan ni goluhku na dob bineremu. Sadia ma argani Tuhan, marimbang pasu-pasu na dob bineremu. Jalo ma Tuhan, malas ma uhurmu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do ahu Tuhan. Mamboan buah ni horja na binereMu. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma rosu ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Namadear in, ija pe nasiam marianan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom, selamat Paskah ma hubanta haganupan. Ya, Tuhan berkati. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat Paskah. Tarlobih hubani nasiam na beribadah live streaming i rumah. Sonai ge hasoman, bapa inang na sedang ibagas perawatan tene naborit, parnaboriton. Tetapi ibagas semangat na baru, podas malum. Halani ai, domma ijalo hita ambilan na ipadas ni juak-juak ni, riap ma hita manaksihon ampa mandalankon, mangambilankon Ambilan Namadear hubani sab dunia on, bani haganup na manggoluh, na i do nini hata ni Tuhanta tene. Halani ai, salinari tarpuji ma Tuhan, riap ma hita mangkorjahon ampa mangkagoluhkon hata ni Tuhan na dob ondos banta, andohar ma ibadahta marpasu-pasu anjaha baen hamuliaon ni Tuhanta. Salinari selamat Paskah ma hubanta. Ya. Riap ma hita jongjong. Hatahon hita ma selamat Paskah hubani hasomanta na i samping kiri atap kanan. Sonai ge nasiam na i rumah. Hatahon hita ma, selamat Paskah. Selamat Paskah. Ya. Paskah. Selamat Paskah ma tongon. Anjaha hatahon hita ma horas tolu hali. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. tadingkon haleluya. Na i rumah age pe na ija, hari Minggu ulang lupa hu gareja. Na i juma age pe na ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. Na i rumah age pe na ija, ari Minggu ulang lupa hu gareja. Na mangkorja i juma age pe ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. Inilah Tuhan yang dapat Haleluya. Na i rumah age pe na ija, hari Minggu ulang lupa hu gareja. Na i Jumat age pe na ija, marsaran masombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata. Sia dan tak berarti lagi. Hidup ini kuletakkan pada mesbah-Mu, ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang Kau ingini. Ku persembahkan hidupku untuk-Mu. Ku menantikan-Mu, bawa korban pujian terindah. Ku persembahkan syukurku pada-Mu. Darah-Mu melayakkanku untuk menghampiri takhta kudus-Mu. Darah-Mu menyucikanku, menguduskanku dari dosaku. Ku menantikan-Mu, bawa korban pujian terindah. Ku persembahkan syukurku pada-Mu. Darah-Mu melayakkanku untuk menghampiri takhta kudus-Mu. Oh, darah-Mu membebaskanku, membenarkanku, semua anugerah-Mu. Putus asa tak berarti, jalan dengan tanpa harapan. Lalu tangan yang berlubang paku menjamah jadi hidup baru. Dan kayu yang kasar mengubahkan dalam hidup yang penuh kegagalan. Kupuji Dia selama-lamanya, sebab salib mengubah hidupku. Dan kuyakin darah Yesus yang suci sudah mengalir di Kalvari. Bila zaman berlalu, dunia mendebu, ku tetap pegang salib itu. Kuyakin bahwa kurban Kristus di salib itulah agung dan ajaib. Hidupku sungguh-sungguh menjadi baharu, dan ku tetap pegang salib itu. Dan kuyakin darah Yesus yang suci sudah mengalir di Kalvari. Bila zaman berlalu, dunia mendebu, ku tetap pegang salib itu. Bila zaman berlalu, dunia mendebu, ku tetap pegang salib itu. Tiada mampu kulukiskan Engkau yang telah disalibkan. Namun Engkau sangat mempesonaku. Engkau menebusku. Ku mengenal kasih setia-Mu. Ku kagumi pengorbanan-Mu. Aku kan selalu merindukan-Mu di setiap Mangkatlah mati bagiku, hapus dosaku. Yesus, Kau telah bangkit dari maut, beri kemenangan. Tubuh-Mu dan darah-Mu tercurah bagi kami, menyucikan, menyembuhkan, sempurnakan hidup kami. Yesus, Kau telah tebus hidupku dengan salib-Mu. Yesus, kuberikan segala hormat dan kemuliaan. Tubuh-Mu dan darah-Mu tercurah bagi kami, menyucikan, menyembuhkan, sempurnakan hidup kami. Tubuh-Mu dan darah-Mu tercurah bagi kami, menyucikan, menyembuhkan, sempurnakan hidup kami. Tubuh-Mu dan darah-Mu tercurah bagi kami, menyucikan, menyembuhkan, sempurnakan hidup kami. Tubuh-Mu dan darah-Mu tercurah bagi kami, menyucikan, menyembuhkan, sempurnakan hidup kami.